LCBN zohtu le ngaitu nan zate nan kut kan tlai ṭhan hna. 2023 February ni 13 zanlei thawng chimnak kan ngei lai. A hmaisa bik ah kan chim dingmi cu Khinu khuachung ah a ummi sac ralkap an umnak Mintaih building pawngah PDF nih drone in bomb an thlak hnawh hna i sac ralkap minung pahnih an thi timi kong a si lai. Sagaing ramṭhen Khin-U peng Khin-U khuachung ah a ummi Mintaih Ṭein kiangkap ah hmunhma a khurmi sac ralkap hna cu PDF phufonh hna nih drone in bomb an thlak hnawh hna theih a si. Hi thlak hnawh hna ah hin sac ralkap minung pahnih cu an thih kong Royal Tiger Guerrilla Force rianngeitu nih a thanh theih a si. An thlak hnawh hna caan hi February ni 12 zanlei suimilam 3 hrawngah a si i sac nih hmunhma an khuarnak khamnak an tuahmi chungah a tla i ralkap cu minung pahnih an thi colh tiah theih a si. Royal Tiger Guerrilla Force in rianngeitu nih a chim dan cun hi ka zawmi Taih khua i sac ralkap nih keih pawl an siam i cu ahcun chaklatnak an tuah. Tu chaklatnak an tuahnak ah zawn i khamnak an tuahmi hmun ah cun bomb an thlak hnawh hna i sac ralkap cu pahnih an thi colh, pakhat hi fak ngai in ai hliam tiah a chim theih a si. February ni 12 ah khan voikhat bomb an thlak hnawh hna i a luancia January ni 26 lio zongah khan voikhat in bomb an rak thlak bal hnawh hna theih a si fawn. Atu kan chim dingmi cu Manipur ram ah Myanmar ralzam mi hna cu ralzam identity card tuahpiak ding in an timhtuah hna timi kong a si lai. India ram Manipur ram chungah aa dormi Myanmar rammi hna cu a rauh hlan ah ralzam identity card tuahpiak ding in an timhtuah hna kong khuami hna sin theih a si. Caan zeimawzat a liammi ni caan ah khan Mure khua i Myanmar rammi ralzam minung 84 hna cu an rak tlaih hna theih a si. Cu kong he pehtlai in Palai SMA Pu Latpau Haokip nih Prime Minister sinah va kal in tonnak an va ngeih hnuah hnangam tein Myanmar rammi ralzam hna cu umnak nawl an ngeih ṭhan kong theih a si. Sac nih ralhrang nih uknak a lak ruangah Myanmar rammi hna cu minung tampi hmunkip ah ralzam cio a si. Cu tikah Mure peng i ral a zammi Myanmar rammi hna cu Manipur cozah nih harnak pakhat ah an ruah hna i minung 84 hna cu an rak tlaih hna kong theih a si. Cu an tlaihmi hna cu Sujiwa timi thonginn ah an rak thlak hna. Asinain ralzam in tlaihmi hna thong an thlak hna ah hin hmundang te ah thonginn an tuahpiak hna kong kha Manipur nih an langhter theih a si. Manipur cozah nih a tlaih a tongmi hna cu dantatnak pek dingin an i timhtuah lio ah Tingnaupal Palai le TD Minister cun Pu Lapau Haokip hna nih Prime Minister cu an va ton i cu an ton hnu ah dantatnak um ti hlah seh tiin biachahnak an tuah kong theih a si. Cu biachahnak le biaruahnak an neih hnu ah Myanmar ralzam mi hna cu atu thawk in Mizoram cozah bantuk in Manipur cozah nih ralzam mi hna cu refugee identity card timi kan chuahpiak hna lai i Myanmar ram a daih hlan chung paoh cu umnak nawl an ngei la tiah an thanh theih a si. Atu ka chim dingmi cu Falam khuachung biakinn hna ah sac ralkap nih zalong tein bawmhnak nawl an pe ti hna lo timi kong a si lai. Chin ramkulh Falam khua chung ah cun biakinn kip ah zalong tein pumhnak nawl an pek ti hna lo kong sac nih an thanh hna theih a si. Hi hnu ah hin pumh nan duh ahcun nan i pumh hlan ni tlawmpal ai duh ah cathanhnak kan chuah la tiah an chimh hna theih a si. Cu cathanh cu sac ralkap zung GAD zung ah ca nan van ṭial lai i nan pek la tiah pastor pakhat sinah an chim kong theih a si. February ni hra lio ah khan pumhnak nawl zalong tein an pek ti hna lo kong an chimh hna hi a si i February ni 11 ah Falam Christian Minister Fellowship nih meeting tonnak an neih hnu ah ca an ṭial zok i ni 12 zarhpini pumhnak ding caah nawl an hal hna. Cu hnu ah Falam Falam khua i biakinn ah an i pumh khawh kong pastor te nih an chim theih a si. Hi hnu cun zarhpini pumh nan duh ahcun nikhat ni ah cathanh na van ṭial na kan pek lai tiah HAC ralkap lei nih an chimh hna theih a si fawn. Atu ka chim dingmi cu Myanmar ummi Pyusawṭhi lutlai a umnak inn bomb an puahhnawh timi kong a si lai. Magway ramṭhen Myan peng ah a ummi Pyusawṭhi lutlai umnak inn cu February ni 12 zinglei ah bomb an puahhnawh i cuka bomb an puahhnawh hnu i bawmchantu i a van rami SAC ralkap le Bisawṭhi phu hna cu mine bomb an puahhnawh ṭhan hna caah minung pakhat a thi i minung pahnih fak ngai in a hliam tiah theih a si. Myaing khua i tlaklei kap ah a ummi Bisawṭhi lutlai umnak Thunlin Inn cu February ni 12 ah khan bomb an puahhnawh. Cu hnu ah SAC ralkap le Bisawṭhi thazaang minung pariat hrawng nih a inn ah cun zanlei suimilam 3 hrawng ah an van rat hnawh i chekhlatnak tuah an i tim. Cu ahcun Myanmar Pakapha nih mine bomb an puahhnawh ṭhan hna i minung pakhat a thi, minung pahnih fak ngai in a liamnak hi a si kong theih a si. Atu bomb an puahhnawhmi Bisawṭhi lutlai inn hi mine bomb pahnih a si i zinglei an puah hnu ah zanlei suimilam 3 hrawng ah cun bawmchan thaw ding ralkap minung pariat hrawng cu an van rat hi a si. Cu an rat ahcun mine bomb an puahhnawh hna hi a si i minung pakhat a thi, Bisawṭhi tal in minung pahnih an hliam tiah Pakapha lutlai nih a chim theih a si. Khuami hna zong nih a si khawh chung in SAC ralkap le Bisawṭhi hna he a hlatnak ah um u. Kanmah nih dothlennak kan tuah lio a si caah a lamkip in kan doh hna la tiah ralrinnak zong an thanh theih a si. A luancia February ni 10 zongah khan Myan peng ah a ummi Duimah le Tayakain lam cungah SAC hna cu mine bomb an rak puahhnawh hna i minung pahnih an rak thi i minung pasarih zong an rak hliam bal tiah theih a si fawn. Atu kan chim dingmi cu nihra chung kahdohnak ah SAC ralkap minung 45 an thi i CNA minung pathum nunnak a liam cang timi kong a si lai. Nihra chung kahdohnak ah SAC ralkap minung 45 an thi i CNA minung pathum nih ram le miphun caah nunnak an pek. Chin National Army hruainak in CDF hna le ralhrang kahdohnak cu February nikhat in ni 11 tiang kahdohnak ah ram le miphun caah CNA ralkap minung pathum nih an nunnak an pek kong an thanhmi ah hmuh a si. CNA Brigade pakhat hmunhma a simi Matupi Rizua karah kahdohnak cu February nili khan a rak i thawk i cu kahdohnak ah cun SAC ralkap nih thazaang 130, 150 hrawng in rallam rak sial. Chin miphun ralkap hna CNA, CDF Matupi le CDF Zotung, CDF Mara hna i fonh in naruk chung kahdohnak an rak nei. Cu ahcun ralhrang minung 40 nak tlawm lo an rak thi i minung 20 leng nih hliamhma an rak tuar theih a rak si. CNA Brigade 3 hmunhma Thantlang khua ah CNA le CDF Thantlang nih CNA Brigade 3 hmunhma Thantlang khua ah CNA CDF Thantlang nih February nikhat ah ralhrang minung paruk hna cu an nung in an rak tlaih hna i an hriamnam zong tampi an rak lakpiak hna. Umhmun an khuarnak palik sakhan riahbuk le GAD zung cu CNA le CDF Thantlang nih an rak lak. Cu hnu February nali ah CNA Brigade hmunhma pali ah a ummi Laitu khua pawng ah thiri lami CNA le CDF Hualngo ram cu ralhrang kuttang ZRA nih an kah hna hnu ah kaphnih kahdohnak a chuak i ZRA pakhat a thi, pahnih nih hliam an tuar theih a si. Kahdohnak ah minung 45 nak tlawm lo an thi i an hriamnam 50 leng an lakpiak hna theih a si. February nikhat in 12 tiang ralhrang nih Jack vanlawng in bomb a thlak hi voi hra hrawng a si i Hakha hrambunh ralhrang nih Thantlang ah pehzulh in hriamngan a kah. Nihra chung kahdohnak ah CNA pahnih hliam an tuar i minung pathum nih nunnak an pek tiah theih a si. Atu ka chim dingmi cu CDF Thantlang in ralkap pakhat a nunnak a liam timi a si lai. 2023 February 12 ah CDF Thantlang in Salai Sang Hlun Thang cu raltuknak hmunhma pakhat ah ram le miphun caah a nunnak a pek tiah theih a si. Atu ka chim dingmi cu Turkey le Syria ram lihninhnak a chuahnak ruangah hin a thimi hi minung 33,000 leng an si cang tiah theihmi kong a si lai. A luancia zarh i Turkey le Syria ram lihninhnak fakpi a chuah ruangah hin atu tiang theih khawh tawk a thimi le a nunnak liam cangmi hna hi minung 33,000 leng a si cang tiah ram hnih in rian ngeitu nih thawngthanhnak ah theih khawh a si. Mah fakpi in lihninhnak a chuah hnu ah hin lihninhnak fa tete hi a chuak pah lengmang ṭhan tiah rian ngeitu hna nih cun an langhter theih a si fawn. Cu pinah atu i a nunnak a liammi a thimi hna hi a hnu bik thawng theihmi February ni 12 i an thawngthanhnak in theihmi a si. Kan hnu zarh nikhat ni ah khan thazaang 7.8 magnitude a ṭhawngmi lihninhnak kha a rak chuak i hi hnu ah hin lihninhnak fa tete cu aa nolh ṭhan lengmang tiah an langhtermi ah hmuh khawh a si. Atu a fak bikmi lihninhnak chuahnak hmun ah hin Mibawmchantu hna nih rian cu an ṭuan len ko nain inn nih a nanhmi hna minung thanh khawhnak ding ah hin a lam hi a tlawm tuk cang tiah an langhter theih a si fawn. Germany le Australia lei in a rami bawmchantu hna nih venhimnak lei ṭihnun ruangah an himnak ding caah ṭihnung a si caah Turkey in thlanglei kap Hatay khua cu bawmhchanhnak mikawlnak pawl ngol ding in an thanh theih a si. Supermarket stu dawr pawl zong an rawk i din ding ti zong ti lo, ei ding zong a har cang. Cucaah cun atu bantukin kan himnak ding caah bawmhchanhnak he kan i din lai tiah Germany lei rianngeitu pakhat nih a chim. Hi lihninhnak a fah ruangah hin minung nunnak ding caah a him tuk ti lo tiah an langhter zong theih a si fawn. Cun inn aa rawkmi le a min cim ṭihnungmi a zor deuh tikah Turkey cozah he i fonh in bawmhchanhnak cu ka tuah ṭhan te lai tiah Germany lei rianngeitu nih a chim theih a si. LCBN zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.